Bentar, bentar. Kunci motor gue lama, ini nggak bisa nih. Kenapa? Nggak bisa dibuka. Udah biarin aja. Aman kok di sini. Aman ya? Aman. Awas pokoknya kalau hilang lo. Iya, tanggung jawab gue. Sip. Ya, masuk. Bentar, Pak. Apa itu lagi? Kunci nggak di gerbang. Lu mau apaan sih? Gimana emang? Pagar kagak dikunci. Oh iya, itu maksudnya nggak dikunci. Kagak, ente emang biasa ngablak tiap malam. Aman nih? Aman udah, Iya, selalu iya. aja. Ya, masuk ngopi. Ya, siap. Parahan. Ada Pak Ero dah. Ini malam gabut, biasa ngeronda. Bisa ada kopi sama rokok nih nggak ada, ada rap doang. Isep dulu. Wow. Kan enak. Ah, pokoknya parah banget dah. Pak Ero. Woi, berisik. Buset. Delay gue. Kampret, masih dikata berisik gue. Padahal cuma mukul tiang doang, parah dah. Dingin banget tuh malam. Sepi lagi dah. Taksi kali. Motor bagus tuh. Setang kagak ya? Ini rumah Pak Erwin. Nah, udah lah, gas aja. Jalan lagi deh. Banget nyari kekipan, gue banget orang. Udah. Tuh, apaan tuh? Nggak beres tuh. Gue intip dikit lah. Halo, gua ini dulu. Ah. Oh, rumah Pak RW tuh, ada apaan tuh? Nah, ada maling. Biarin dah. Biarin, gue dendam sama dia. Mampus lo. Gue dipecat gara-gara gitu doang kan. Mampus kan tuh motor lu diembat lu sama maling. Ah, gue kabur ah. Kabur, kabur. Mana nih, RW lama banget, mana ada hujan, sendirian. Aduh. Kompor gue pakai rusak segala lagi. Ih, boleh nih kopi. Masak airnya jadi lame nih. Saya minum dulu nih, hujan-hujan enak banget nih ngopi nih. Emang paling enak, gue. Sambil ngebahas yang tadi tuh, masih ada yang kagak paham tuh gue. Paham, gue. Lalu bentar ya, cukup dulu nih. Udah ribet embun lagi nih kayak kemarin. Gue, hujan-hujan gini aman gak nih? Gasnya tuh enak banget soalnya dari tadi. Udah tenang aja, Dek. Aman di sini. Udah bertahun-tahun tuh pintu ngablak, kagak ada kehilangan. Perasaan gue enak banget nih dari tadi. Motor gue aman gak tuh hujan, gimana hujan begini, gede banget. Udah tenang aja, Dek. Lu nggak usah berpirasat buruk. Aman di sini, tenang aja. Udah lah, bentar gue mau ngecek motor gue dulu. Ah, kan nggak aman lagi. Lah, lu mana udah sini Bentar dulu, aja. bentar, bentar, bentar dulu motor gue. Udah, tunggu dulu sini. Hujan no, masih gede. Tunggu redaan dikit dah. Kopi dulu, ngapain ngopi enak nih sini. Seruput dulu. Udah, bentar dulu, bentar, gue lihat dulu. Udah, udah, hujan. Payung, pinjem payung dong, bentar. Lagi dikata ntar, kemudian reda, rekbot mata ah. Nih, payung. Kenapa? Ah, apaan? Ada apaan sih? Kenapa? Itu motor gua hilang. Aduh, wele, mana gua belum ngedit lagi. Aduh, lu gimana sih? Katanya aman. Motor lu hilang? Kagak percaya gue. Enggak percaya. Bertahun-tahun di sini motor kagak ada yang pernah hilang. Pintu ngablak. Lagi sih lu lagu-laguan, motor pakai kredit segala. Apes kan lu? Udah tuh intinya salah lu, gua mau ngopi. Aduh, lah, gimana sih? Udah belum ada proyekan, duit kemarin udah buat bayaran kredit. Aduh, apes, apes.